ХӀара хьехархочоа доккха дакъа тӀалоац кхувш боагӀаре вахаре. Цар лелабу болх лоархӀаме хилар совленга, хиланза боацаш ба. ХӀаьта оалаш дош, ший уйлаш дувцаш долча къамаьлаца новкъостал дика лоаттаду Эбарг-Юртарча номер йиълагӀча ишколе гӀалгӀай мотт, литература хьехаш йолча Бурсаганаькъан Мухьмада Лейлас. Ди дика хилда шун массане, Ӏоховша. Тахан вай гӀалгӀай метта уроке вай Ӏомадаьр кӀирдоаккхаргда, къаьстта хандаш, ханаш дӀаязъял. Аз укхаза шоана дешаш яздаьд доски тӀа. Укхаза алапаш юкъе дитад. Уж алапаш Ӏочуоттаде деза оаш, Ӏа юкъе оттадаь долча алапа кӀалтӀа кхокхаргда оаш. МалагӀа алап оттаде деза цига? Так, доски тӀа гӀоргья сона Булаева. ХьагӀо. А оаш хьабе из болх. Так, мел хьаийций? Так, малагӀа дош да хьалха яздаьр? Укх дешашца доагӀаш дола малагӀа алап да? Ӏодешал из дош. И краткий да, бийса. А Ӏочуотте и краткий. КӀалтӀа хьакха цу алапа. ДӀахо, Ӏодешал вож дош. Сийсара. Сийсара. Цига фу деза? И краткий. И краткий деза цига Ӏочуотте. Нийса йоахий цо? Так, дӀахо. МалагӀа дош да цу юкъе? МалагӀа алап да цу деша юкъе дитар? Хьанна хов? Мадина? Дувца, дувца. МалагӀа алап да цига оттаде дезар? В. В да, Ӏочуотте. КӀалтӀа хьакха. ДӀахо. МалагӀа дош да юкъе яздаьр? Лувца. Фу деза? В. В деза. КӀалтӀа хьакха. Так. А ер дош шоана массанена довзаш да? Истинг. Истинг. ДӀахо. Луттарг. Луттарг. Фу деза цига язде? А. А деза. Бекарг. Бекарг. А деза. ХӀанз хьаала сога хьайна хой. Бийса, сийсара. Цига и краткеш хӀана яздаьр вай? Шинна ховчо ала сога. И даха доландаь, тохар доландаь цига. Бийса, сийсара. А дувца, лувца, в хӀана яздаьр вай? Сабар де вожаш. Хой хьона? Лувца, дувца. ХӀана хов из? Фу бахьан долаш отт, Динара? У даьха да цига чу. Тохар долаш хиле, дувца, лувца. Цунна тӀехьа в оттаду. ДӀахо. Истинг, а укхаза и хӀана оттадаьд вай? МалагӀа суффиксаш да, дагадоагӀий шоана? Нг суффикса хьалха вай и язду. ДӀахо луттарг малагӀа да укхаза суффикс? Рг да. Рг суффикса хьалха фу язду вай? А язду. Бекарг малагӀа да укхаза? Рг да, из бахьан долаш хьалха а язду. Саг зӀамига волча хана денз белгалхул ший оамалашца, уйлашца, леладеча хӀаманца, дешашца. Хана йоахал вай программа турпалхочун берригача вахара никъ наьна метта кӀоаргаленашка кхача гӀерташ хиннаб ала йиш я. Бакъдар аьлча, со зӀамига йолча хана музей чу хьалкхийнай со. ТӀаккха зӀамига йолча хана денз, баьций цӀераш бераш ловзача хана, укх баьций цӀи малагӀа я, укхох фу ала аьлча, гӀалгӀай меттала сона наггахьа цӀи хӀама оалар, амма эрсий меттала цун таржам де ховш хилацар. Боккхачарга хаьттача, тӀаккха бахьан малагӀа дар да аьнна хет сона из, е дошлоргаш дацар. ХӀара цӀагӀа хила дезаш дола дошлорг. ТӀаккха сога хаьттача, вай халкъ Сибрех даккхара безам бахьан долаш, дукха хӀама ийшад вай меттаца. Из зиркал дола, беррига мотт лебеш бола, лелабаь хинна, таханарча денга хьакхачийташ болаш бола уж боккхий нах дӀабаьннаб юкъера. Цига хьалкхийна къона тӀехье цӀи ма кхаччанге цар шоай дезал болабича, из хир хада оалий цох, иштта бисаб-кх уж цу меттацара дий, иштта бытовой мотт-м, вай бувцаш бола мотт-м бувца ховш ма бий, шоай цӀагӀа бий цар. Амма вай мехкаца дувзаденна дола дукха хӀама хьаала шоай дезалашта дӀадала доацаш бисаб уж. ТӀаккха из дагадоалаш яр со. Са нана 16 шера библиотеке болх баьб мужич. ТӀаккха тха даь-нана метта ягӀаш, цу балхара чукхухьар «Сердало» газета, «Лоаман Ӏуйре» яхаш альманах яр, цул тӀехьагӀа, геттара тӀехьагӀа ялар «Маьтта лоам» яхаш альманах. ТӀаккха ТӀаккха меттаягӀашалца даь-нана цо ешар Темаркъа фельетонаш чӀоагӀа чам бар йоккха сага ладувгӀа. Оаха ладувгӀар, сакъердам болаш царга. ТӀаккха из гӀалгӀай меттала дешар де, хӀара дийнахьа дар тха цӀагӀа. МоллагӀа а бе дац из, цу даь-нана дешар из, цун хоза хетандаь. ТӀаккха безам бале беце а, оаха лерг дулар цу хӀаман. Межечура тхо Ӏодаьхкача, аз чакхъяьккха школе гӀалгӀай мотт хьехаш бацар. Русскоязычная школа яр из. Сепсо-ГӀала тӀара первая школа яьккхай аз, цига аттестат цига хьаийцад аз. ТӀаккха хетар сона, хӀана гӀалгӀай мехка йолаш йола школа гӀалгӀай мотт ца хилар, ца хьехар бахьан, чӀоагӀа цхьа харцо йолаш хетар сона из. ТӀаккха школа яьккха, дика дийшад аз школе, деша эттача, цига со деша ягӀача метташка аз национальный факультет яцар, филологический факультет яьккха яц аз. Амма филологи царна ювзаеннай из факультет. Мича беса дале а, из гӀалгӀай меттацара дий, кхыча къамий мотт, немецкий мотт бар тхона хьехар. Е гӀалгӀай мотт чӀоагӀа ладар латтар. Цхьаккха хьехаш хӀама дацар. Дийша яьнна, цӀаена, школе балха йолаш, цигара хьа а яьнна, библиотеке балха хилар со. Библиотеке балха йолаш 4 шу даьккхад аз. ТӀаккха цига дукха вӀашагӀкхетараш хулар са вай гӀалгӀай поэташца, йоазонхошца, дукха сий долаш болча вай гӀалгӀай къонгашца, мехкарашца. ТӀаккха школашка уха-ухаш бераш, старшеклассникаш, аз взрослой библиотеке болх баьб, боккхагӀча хана лаьрхӀача библиотеке отделе, отдел обслуживания читателей. И цига из бераш гӀаддахе доагӀар. ГӀаддахе доагӀар дакъа лоацар сона. Иштта йолаш уйла йир аз сай мукъа йолча деношка, выходной долча деношка школе балха яха аьнна. Шийна дега гаргара дола хӀама кхоачашде аьттув баьннаб 1980-гӀча шера КӀур-Юртарча номер 4 йолча школе балха араяларца. ХӀаьта шийна хьалхара гӀо деш наьха цӀераш боккхача безамца дагалоац хьехархочо. Из я хӀара сагага хила еза оамал. Директор Калиматова Ольга Евгеньевна яр. Сона чӀоагӀа духьал яр цо, со оагӀув хьаллаьцар цо. Из коллектив чӀоагӀа хӀанз дика йолаш, дега хьамсара йолаш дагайоал сона, ну, вахара цхьацца бахьанаш нийсденна, тахан укх школе балха я со. Укх школе я тха дика коллектив, ала хӀама доацаш. Амма эггара хьалха сона новкъостал даьр, сох хьехархо хьаяьр Сепсо-ГӀала тӀера йоалагӀча школера коллектив я. Завуч Парагульгова Зарема Магомедовна, по учебной части яр, по воспитательной части Тамара Мусаевна Оздоева. Масса бола хьехархой, чӀоагӀа дика хьехархой бар соца къахьийгараш а. Цхьаькха а белгалде безам бар са. ПӀаьраска дийнахьа гӀалгӀай урокаш оттайора сона. ХӀана оттайора, вож предметашта экзаменаш ма йий, из бахьан долаш, гӀалгӀай метта урокашкара бераш маьждиге дӀадолхе, хӀама дергдац яхаш, иштта цу хьакъехьа дар из. Амма цу школе соца балха вар Дзугаев Мухьмад, хӀанз имам ва из цига маьждигера. Цо беш болча хьехама цу берашта, цо лоаттадеш дола хьал дий, меттацара хьал, цхьа бер дӀадодацар сона, хьатӀабаьхка кӀаьнкаш, тетраде тӀа язде аз болх бан бале, тетрадь хьа ца хьокхаш, наизусть аз Ӏомае аьнна, дагахьа Ӏомае аьнна стихотворени яле, стихотворени Ӏома ца еш. ТӀаккха цхьа дега йовхале йолаш, масса бола сай дешархой дагабоагӀа сона. Сона дега хьамсара ба уж, бакъдар аьлча. Са кхоачара ба уж. Бурсагнаькъан Лейлас хьехаш болча дешархошта лайра шоай хьехархочох йистхила. Кхыча тайпара уж хила йиш яцар аьнна хет сона. Лайла-Магай урок дика хет сона. Школа къаста, школа дика хет сона. Лайла-Магай урока дика объяснять ду цо, деррига хьаоал, ахча да цун урока кхийтте. Дика учитель я. Лайла Магомедовна чӀоагӀа дика саг я, харцахьа лелача хана, харцахьа ма лел оал, цӀагӀарчарга ладувгӀа оал, дика объяснять ду, ше объяснять ду ингушский язык. Иштта кулгашца цани. Иштта дагахьа дахье тӀехьа, калтар даха дезар. ТӀаккха аз масса минот да аргда шуга, лаьрхӀа миноташ я укхаза езараш. Аз хӀанз дӀаоттаергья уж миноташ, оаш болх бергба. Хьаоттал хӀанз укхаза. Хьаоттар хиле хьо. ТӀехьарча хана вай ишколаш керда программаш я, царех я йиӀигашка къаьнараш тхаца къахьегаш дола балхаш. Цун новкъа из говзал караерзае аьттув баьнна, шийгара начӀал мехкарашта хьалдоахаш я из. Ер болх бе эггара хьалха со дӀайолалуча хана, вай литература учебникашта ферта а, истингехьа дешаш. ТӀаккха из берашта бокъонцахь мишта хӀаьта из дош, цун маӀан долча беса дӀаала хацар сона. Дошлоргашта ӀотӀахьажа, цун таржам Ӏодешаш ма йий, хӀаьта из таржам Ӏодешача а, кхетамо берий хьачулоацалац, бакъдар аьлча, сона сайна хацар. Из фу яхилга да, из мишта да, музее бӀаргаяйнаяц истингаш, ферташ. ТӀаккха хезар сона Дзурдзуки сообщества доакъашхо йолаш Заур Танзила, цо кхайкарал дир, иштта курсаш я хьаелаш, Ӏомавала безам болчун Ӏомавала аьттув ба, истингаш а, ферташ а. Цига ихар со. Дукха пайда баьлар сона, бакъдар аьлча. ХӀанз тахан бераш Ӏомаду аз. Тха школа директор яхь йолаш саг я, къамах дог лазаш саг я. Цо цига Ӏомаяла еннай со ма аьллинге, хов сона ма аьллинге, иштта болх бе, кружок хьайийлийтар укх школе. ХӀаа, хьона ма гора, е кабинет еннай тхона хьа, цхьацца йола кечалаш Ӏалашъяьй тхона Ӏаьдалас, амма дукхагӀдар оаха оахош Ӏалашду тхоашта, балхаца эшаш дола хӀама. Из мел чӀоагӀа дийша хӀама да аьнна. ХӀама дика йоацаш аьнна. Бакъдар аьлча, тхаца болх ма бий ер, тхаца дукха дикал доал цунах, унахцӀено я из цкъа дале. ШозлагӀа дале, бераш дикача хӀамаца дакъа лоацаш ба. ТӀаккха къахьегам хилар да, тӀаккха дика бер мара укх кружоке дагӀац Ӏомавала аьнна. ХӀана аьлча къахьегам ба из, атта болх бац из. ЗӀамагӀа долча берашта-м аз сел хало еш балхаш телац, амма боккхагӀбараш са ба, шоаш истингаш еш, уж йохкаш а ба са. Са хинна ученикаш, хӀанз школа укх шера ийслагӀча классе йоаккхаш я цхьа йиӀиг. ХӀара хӀама хьабелгалдой Ӏа, ер вай къаман гӀарчо ер аьнна, хӀанз цу тайпара из юзар хул цхьа хилац? Бакъдар аьлча, дукха дешаш дий, вахаре леладеш доацаш дола дешаш укхаза кердадоагӀа. ГӀарчо, сона сайна хацар гӀарчо, из орнамент дий. Хьажал, ер бӀаргадайта безам бар са шоана. Ер тха настольный книжка да. Заур Танзилас яздаь арадаьккхад ер «Ингушский национальный орнамент». ХӀанз лаха экземпляр кораяьяц ер. Ший хана са аьттув баьлар ер эца. ТӀа дукха вай къаман гӀарчо, хьалха дӀабахачар яхаш истингаш, дукха-дукха хӀама да тӀа. Хьаэца, хьалаца. Из книжка сона накъадаларал совгӀа, массадолча къаман накъадаьннад ер, хӀана аьлча, ер къаман яхь а, сий да сога хаьттача. Вай истори да ер, вай тархьар да ер. Е йиӀигаш хӀанз истингаш боахк, цу истинга тӀа гӀарчо Ӏатталуш боахк уж. ГӀарчо орнамент. ТӀаккха хӀанз из Ӏаттала баьхка, маьхий да, лаьрххӀа маьхий да уж. Уж шаьра маьхий дац ераш, гӀоргӀа маьхий да ераш. Укхаза ший кхалингаш я укхаза. Кхалингаш, зубчики. Хезарий шоана, мехкарий? Иштта йолаш да ераш, из тха Ӏочутох цар. ДӀа-хьа идеш, йикӀалагӀара истингаца лакхе Ӏатталуш дола гӀарчо. Хьийга дола къа зехьа ца доврга дешархой къахьега сутарболга тешал да Лейлас баь хьалкхам. Хьалмтеха мел йолаш йола истингаш яьраш укх кружоке доакъашхой ба. Тайп-тайпарча хана балхаш да ераш. ХӀаьта иштта стилизованни курхарс я йиӀиг я. ЦаӀ, шиъ, шин тайпара яьй оаха из. Оаха ю фазигаш. Бераш ю уж, бакъдар аьлча, ер хӀанз чакхбаьнна бац ер болх. Укх тайпара ю оаха. ТӀаккха гӀарчо долаш доацаш ю уж. Тайп-тайпара игрушкаш я, ах берий ловзаргаш. Ер тха юкъе даьлла унахцӀена хӀама я, хьаяьй. Е кий яр, хӀанз укх шера 11 класс йоаккхаш йиӀиг, из ялхлагӀча классе ягӀар цу хана. Ер Жайрахера гӀарчо да. ТӀаккха е мангал кий хьае йолаяьй оаха ер. ДӀачакхъяьккхай ер. Ер заварочный чайника утеплители, колпаки. Иштта тайп-тайпара игрушкаш, укх юкъе сап доал, ер мыломочалка оал укхох. Иштта къартӀолгаш, тайп-тайпара ловзаргаш, тайп-тайпара чехольчикаш, тӀормигилгаш, бохчаш, иштта. Ер деррига берий балхаш да ераш. Укхаза мел дар. Сона са лоӀам ба, деррига са вахар укхаза, укх балхаца да-кх. Кхыбола болхаца куц барий хьай болх бе? Бакъдар аьлча, сона могаргдацар кхыбола болх бе. ХӀанз хет сона могаргдацар аьнна. Бакъдар аьлча, моллагӀа хӀама нийсделча-м, безам болча фуннагӀа болх хьабу, хьаӀомабу. Низ а тоъ, чам хилча, безам хилча. Амма таханарча дийнахьа са чам берриг укхаза ба. Дика саг хьоахаву дегӀа доахкача эздийча масалашца. ХӀаьта вай программа турпалхо дика саг хиларах совгӀа, хьатӀаийца никъ бизза кхоачашбилга белгалду цун беркат даьннача наха. Лейла сона бера хана денз йовзаш я. ТӀаккха сона хьалхашка хьалкхийна йиӀиг я из. ЗӀамига йолча хана денз, бакъдар аьлча, цхьа ший къаьнара дош оалаш, улица тӀа бераш гулде, уж Ӏооттаде, сона из хьехархо хургья аьнна дагадацар. Цхьа къаьнара иштта хӀама оалаш саг бер дар из. ТӀаккха са берашта, из доацаш кхы са берашта хьийхад сона. Дийша яьнначул тӀехьагӀа са берашта хьехаш хиннай из, бераш а чӀоагӀа цунна ший болх безаш а, из чӀоагӀа иштта безаш хилара совгӀа хьехархо, дика хьехархо я из. Са бераш чӀоагӀа из хоза хетар цун урок, цун хьона уроках хьона отвечать деш а. Мотт дика бар. ХӀа, мотт, из гӀалгӀай мотт. Сона сайна хац из, цу Лейлайна мо дика. Лейла, цу дукха къамаьл дувцача хана, аз аьнна дош иштта ала деза аьле, оал сога, кӀоарга ший мотт ховш я из, ший из хов цунна, ший хьехархо, дика хьехархо я из ший. Роза, къаьстта дезалхо чувеча фу ду, гӀалгӀай меттала къаьнара дош оаларий? Оалар хӀанз тахан хьона, урокагара ер Ӏомадаьд оаха, хӀанз, аьнна, цхьа хӀамах цӀи а яьккхе, хӀанз хьадага ма догӀац сона, сона гӀаз. Царна къаьнара дешаш цӀи а яьккхе, иштта цох из оалар хьона, природах хьона, Ӏалам оалар хьона аьле дий, иштта цхьацца хӀама Ӏомадича боагӀа, тӀаккха из доацаш, укхаза хьайийллаш ший из ма йий цун, тхоца болх беш, тӀаккха цу чу дӀачуяхе, со сена бакъдар аьлча, дукха берашта а хьехаш, из болх Ӏомабеш я из, дика, ший болх дика ховш я из, из ший хьехархо хилар совгӀа, из болх беш ма йий из. Къаьнара хьона хӀама дукха доагӀа цох, хьай вай хьалхара хӀамаш, со йоккха яле а, сона хьалхашка хьалкхийна из бер дале а, цунгара хьаӀомаде хӀама да сона. Дика хьехархо я из. Тха съёмочни тоаба школе нийсъеннача дийнахьа тӀехьара гургал тохаш бола ди дар. ХӀаьта дешархошта дицденнадац шоашца хьийга къа, хана йоахалца накъадаргда Ӏомадаь Ӏилма. Выражаем вам благодарность за примерное воспитание вашего сына, я извиняюсь. Сога ала дезаш хӀама дац аз, бакъдар аьлча. Вай ва Магомед Дарас хилча чӀоагӀа дика хьехархо яр из. ЧӀоагӀа дукха хӀама Ӏомадаьд аз цун урока вагӀаш. Аса, баркал цунна. ТӀехьа вахаре накъадаргдола хӀама да-кх хьона из. Лейла Магомедовнага баркал ала ловр со, вокх мел йола учителашка, директорга, чӀоагӀа гӀулакх даьд цар, дукха хӀама Ӏомадаьд оаха царгара. Дика хьехархо хиннаб, школа хоза яр, дика дар, сагота хургда сона укхазара дӀаяхача, ер дага а йохаш, ер ханаш. КӀезига яц Лейлас лелабеча балха мах хоадабаь моттигаш, уж хӀара ер еза я цун, хьамсара я. Аз болх мел бу, къахьегаш баьб берашца болх, тайп-тайпарча моттигашка цар коталонаш яхай. ТӀаккха из берий коталонаш бахьан долаш сона грамоташ теннай, благодар каьхаташ хиннад яздаь. Аз юххьанца болх бе со йолча хана, вай гӀалгӀай метта, литературе хетаяь декада яр, дешара шу долалуча хана. ЧӀоагӀа лоархӀаме хетар сона из. Дешара шу дӀадолалуш, Базаркнаькъан Идриса ший роман хьоахадаьча сесарий цӀайца дӀайолайора оаха из мероприяти, из декада. ТӀаккха цунца багах бувцам а, кӀоаргагӀа тахка Ӏомабе хьожар бераш. ЦӀагӀарча наха санна, хӀара хьехархочоа дезар да шоаш хьийха долча хӀаманца вахаре пайда бар, хӀаьта Бурсакнаькъан Лейлайна эшаш къаман бизза бола гӀончий. Массахана ха деза, нагахьа санна гӀалгӀай хила безам болаш дӀадаха безам шун бале, гӀалгӀай мотт керттера хила беза. Низами яхача, гӀорваьннача поэта яхад, гӀоазлой поэт хиннав из, азербайджанец. Нагахьа санна халкъ хӀалакде безам бале, дӀадаккха цунгара кхо хӀама: цун мотт, цун поэзи, цун музыка, илли ши ашараш я. Таханарча дийнахьа вайна гуш да-кх вай долаш дола хьал. ТӀаккха меттацара хийра долаш латт вай. Амма мотт дукха безараш ба. Бакъдар аьлча, е вахара цхьацца моттигаш нийсъялар хургда из, дика дешаш мел волаш вола саг, е медицинский вуз, е экономический вуз. ГӀалгӀай метта филологический вузаш таханарча дийнахьа саг нийсвенна вац цунна. Е цу берий ваха чам хилча, цигахьа деша чам хилча, цӀагӀарчар кхычахьа дика да хьона аьле, иштта юхатохаш бераш. ЧӀоагӀа харцахьа хет сона из, нагахьа санна берий чам хилча, из мотт Ӏомабе тахка, цӀагӀарчар кӀезига мекарло, зирагал шоай сов яккхий, гӀо-новкъостал деза цу бера, цо харжа йолаш йола оагӀув цун дӀахо дӀахьо. Бакъдар аьлча, таханарча дийнахьа хӀанз школе телефонаш лелае йиш яц. Телефонаш лелае йиш яц, амма из телефон йоацаш вахар тахан доацаш да. ТӀаккха вай бераш цу телефонаш дӀадаьхача санна хет сона. ХӀана аьлча, берий ловзараш дац, бургацагӀа ара ца ловзе, гӀалгӀай ловзарах ловзаш бераш сона бӀаргац. Керттера дар из хет сона. Кхувш тӀехье Ӏилма довзаш хилар вахаргахьа беш болча пайданца ба аьттув. Из хьалдизза кхоачашду Бурсакнаькъан Лейла мо болча хьехархоша.